Aphrangsi neli video nangkelang lamir atum aphan chorolo. Pini video abangke nangtum aphan nangkevanpi mate nangpachiniji ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM dei, Doctor Tuliram Ronghang pen alangli kaningje kopilo. Alangli kaningje lake kacharli pen le CEM, EM keman kali pusi alangli kaningje. Mane matric pass, second year pass, BA pass, lahai certificate dochot pen ke CEM man un-e pusi alangli kaningje. Lasi lason pulote neli ahin mathaji pute lo, mane kacharli aphan ardi pipedet alason nangnaklo. Lasi nangtum labangso alam kaningje nangtum munthi ikra comment nangthan iktha, kopi aphansi pudamlo. Neli bujidetlo. Mane kacharli do-o pen le CEM, EM kemanji kali pu. Main ke la vote. Ta votes pinai. Mane alangli kaningje abang neli bujidetlo, lasi kachini atum nangthan iktha. Alangli kopi pisi kaningje ma. To, ta video le pangcheng pon na. Oh, APHLC pen Congress pen chiro pen tin Karbi Anglong along klemrapet nangpo. Dak kedo-an atum aphanta neli ning aklong pen atum aphan kachoro, nangtum matha kirla pen puthot munthi parsik pen je jara sai angdeng le pichunji pusita government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Hemprek le pichunji, autonomous state le pichunji pusita government si pichunji. Lapen ke adui ahoi, interstate border pulo, inter district border pulo, lahai asai angdeng ta pichunji pulote lake government si pichunji. Lapen anparta me kachingthur asai, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school building pen chenglok, open stage pen chenglok, community hall pen chenglok, lahai asai angdeng ta pichunji pulote government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Lapen anparta me boreng avarsai, sakuri bakuri, lahai ta me pichunji pusita, klemji pusita, appointment pita, council si pichunji, sorkar si pichunji, government si pichunji pu laso matha kirla pen nangtum matha parsik pen, puthot nangtum ning kachirui pen, munthi parsik pen, pini Team Karbi Anglong mate BJP a-party lo hokpet, lahai asai angdeng klem unji ke pu matha kirla apot nangtum aphan kadokave aphanta neli ahin pen suri suri akardom lapen kachoro pajirlo kadokave. Pini Howraghat MLA ta dolo, Dorsing Ronghang kehai, EM atum ta dolo. Abarim nailo EM Diaphing Maslai kehai ta dolo. Lapen ke EM alangli ke Bilimon Khaklari ta dolo, EM Balaram Deka, MEC Headsing Rongphar ta dolo. Lapen lahai atum ta doctor an ta dolo, Doctor Habe Teron, Doctor Nonglam Rongphar ke long si tok bi. Lasi nelitum ke dak ke Tiwa ta do, EM. Lapu ke Boro pen ta do, EM. Anke Adivasi pen ta do, nelitum ke lata Sorbon Tili. Ohomia pen ta do. Lasi nelitum ke kadokave kachingrum si isi a-Team Karbi Anglong. Lasi non la J I Kathar ke aphrang arjuju ne deda la talk show pupu he. Talk show pupu mobile chot kai arjuju ma aphi abang ke neli matha parsiklo, constitution langlo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Article 163 alam thanthe, bidhuti rati. Paragraph 20 alam thanpo, sub paragraph 1, 2, 3 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo ke clause 8 alam thanthe. Lahai kachobai asai angdeng alam angse si than. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo, anke je constitution along kedo People Representation Act 1950 alam thanthe la. Je dak ilitum kedo-an ta be India solo pulote, India citizenship lo pulote ilitum dak kedo Jharkhand le dono, Karnataka le dono, Mumbai le dono, Delhi le dono, Manipur le dono, Kolkata le dono ta nangli voting right ke dolo. Vote kejokji ajakong dolo, Guwahati le do ta. Ningkan 18 lo pulote. Alangli abang ke paragraph 2 pen sub paragraph 7 lo pulote, je keche kebe atum amen ingthanlap pon itum ke, government abang. Kethan tap mati lake. Kachobai angse. Avi hadak tokte constitution along ke. Lahai kachobai asai angdeng angse si kethan an. Paragraph 20 along lapu apot tribal area, tribal kedo-an ke India along tribal ke Karbi Anglong ahavar ke nangdolongpo. Hadak ketok dak ilitum aphan ke. Ilitum aphan 1951, 17 November lapen 1952, 23rd June ahut ilitum district nangkepi pen, council nangkepi. Council nangkepi pen, district nangkepi, district nangkepi pen council si tokdaklo, je itum aphan ke paragraph 20 along ta mention lo. Je ili abang ke North Cachar Hills ahavar pu, A abang ke, B ke Karbi Anglong ahavar, C abang ke Bodoland Territorial Area, itum aphan ke Karbi Anglong ahavar pu toka. Karbi akhei. Je All India tribal atum si vang seta nangdo-et nangji pulo. Ilitum niki alongle chetang ke. Lahai kethan tap asai angdeng angse. Lasi alangli alam kethanlo pulote non ke monit atum ta laso ke si amen kethan le petangdedet ti pupu arleng atum pupu he. Lason thotlo alang ke. Lasi arleng ta alang methang si thekere kachekrong. Lapen ke non Jayanta Rongpi pu non nilong nangcherapdunlo, aphrang CEM MP. Khorsing Ingti aphrang minister CEM nangcherapdunlo. Biren Singh Ingti aphrang MP ningkan 35 lo emantang. Karbi Anglong ke LLB pass teng abang. Lata nilong si nangcherapdunlo. Doctor Dhorom Sing Teron ex MLA, chairman, ACS ta lake 13 position All Assam kelong. Lata nilong si nangcherapdunlo. Elwin Teron, EM kemantanglo. Delhi University pensi first class nangkepass. Lata nilong si nangcherapdunlo. JACAS a chairman Khorsing Teron, lata non nilong si nangcherapdunlo. Ante sob ta nilong mane keklem kedam, Tuliram Ronghang ke rat aphan kethan tap kali. Rat tangka poisa ke chonglim tap kali. Hokpet alam si kethan pu chinisi monit atum nangcherapdunlo mati. Kalima kalang. Thek ser ser atum si. Lapen ke non ke lason lu, alang si kethek nai kere nai chekrong pu amat hala kethan abang ke adha than hoi amatsi non ke laso tokso ta lang abang avelo. Langle ke tokso bi ta bibe ta non ke. Bi ta bibe ta ke non ke. Hala, je nangli lang ta laso tokso along non ke monit live koriji. Aphrang ke share koriji. Live ta avelo, view ta avelo, lapen share ta korire mane lason, kelang anuttin na chopachoi chopachoi lahai ta avedetlo. Lasi non ke Karbi Anglong nangtum pen chenglok along tin a constituency tame lahai bujisi kechengsi ke nangtum matha Rita Kramsapi. Lapen ke Kong Rongpi, alang along kethurdun abang lo la EM along. Alangli APHLC mi. Lahai atum ta la J.I. Kathar along dodunde dasi. Latum si kevang chenglo mati. Hala je James Hanse, Peter atum si atum si cherap. Second ke Rajen Timung atum ta kechokche kejong amatsi alangtum aphan ta kiplung pulo, latum ta chevailo. Third abang ke along tin a constituency tame Central Committee pen chenglok. Lason constituency committee lapen arat atum asuri suri nangkejoin dun, nangtum theklonglo. Lason thotsi kacharlidunlo non Congress atum ta meeting do thai ave. La Congress atum ta la bang aphan kiputot, longle kipi ta ho, Adani, kali laki, Ramdev atum longle pi ta ho. Lahai kethan ta bang se latum ta. Kachobai angse, neliphan un-an meme henono nangbokpo. Kalili alam an nangbok thaipo. Seta latum along rat dunde, arnivang si Congress nangkejoin dun. Non atum ason. Amondol Congress pen chenglok, District Committee non neli pangdakdetlo. Bang koi District Committee, Congress District Committee dak East Karbi Anglong dak si non nangkejoin dunpo. West ke arnisi senior Congress Committee a President Rensing Bey atum lo. Lahai atum nangdun thailo mati. Ede chini, netum keklem kedam ke, rat atum chinisi lasi matha. Kirla si monit atum matha parsik si, alangtum ingkrung, ingsai si chinilo, hokpet ke BJP a party team Karbi Anglong atum si lahai asai angdeng keklembom pu chinisi, pini halahai atum ta Congress leader atum an tame West East along ta dodundedet. Latum meeting kedo aphai nangtheklonglo, latum dharna ta bang krethrok si vet. Pini netum non hadak protest rally kedam loksi bang 2000 sose. La, Diphu an ke pu, bojar ek round, Kamari ke chetang pu, non si neli ta bang. Lasi nangtum ta dolang pu pasi. Lasi nangtum aphan chorolo, klemrap ya, mana, itum kechok kechokche an ta chepekeng ponbom na. Ilitum alangphan kehang ta J.I. Kathar kehang ta bang ave ke. Bang rat athengno itum lam chepechoi na. Rat atum nangpangjujung na. Constitution along, aron along ketok pipi ahormu nephan nang-arjunon. Nanglitum ke thekthe pulok mati. Thekno thekthe nangli ta CM ke kemantang nangtum ahirjume pen, Arnam ahirjume pen, Karbi Anglong arat ahirjume pen, MAC atum nangkanghon pen neli ta ningkan 12 keparlo ke. Lasi keklem kechok kechokche anta chepekeng na. Lake bang ahip. Ne student puko. MDC, MLA, MP, CM, Prime Minister, Chief Minister keman ke, nane certificate, university pen certificate nangpass lo, MA nangpass lo, post graduate nangpass lo, doctor dunlo, medical college dunlo, la non doctor Habe atum ason la certificate ke otan lo, engineering college lo, BE pass lo, lahai ke pen ke CM, EM, MLA, MDC man un-e. Nangtum ador kesom nai ya vote pi nangji. Lasi haiji kali ma kalang. Oh. Non la matric pass pe pin na monit aphan ta bang ke, hala Lalu Prasad Yadav apiso aphan ke class 4 pen ke aporhe. Bang rat atum pehai detlo, bang Chief Minister pemantang lo, dei kali ma kalang. Rat kangvai ajakong heno kethe nai ke la heno democracy. Lasi nangtum aphan kadokave ta neli ning aklong pen dengsi neli lam thata ingtonko.